Happy birthday! Ay, kay nanay, kay nanay. Hi, Nene! Uwi ka na! Ikaw, ante pareng. Ang saya namin dito. Birthday ni Ate Tita. Dito kami apat. Nilapag-vlog lang. Love you. Ah. Sabi mo kay Nick, happy birthday ha. Vlog niya pag uwi niya. Oh, sige. Hello, Nick! Wala ka bang atake ngayong taglamig dyan? SMB. Happy birthday! Love you! Ay, oo, June Maritel. No? Anniversary niya. Auntie Tita. Happy birthday, Nick! Oh, ikaw. Sabi mo birthday ko ngayon. Masaya. Kamusta na, Nick? Love you! Oh, ikaw, Amina, ikaw, Amina. Ikaw! Happy birthday! Sige, Lagay mo yan sa ano ha. Patingin nga na itsura.